بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, шу дала а ма лойла, бусулба долуш бен. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шу дала а ма лойла, бусулба долуш бен», бохург, даиманна хӀокху дуьнен чохь йоккхучу заман чохь хьо бусулба хилар диц ма делахь, хьо Делан лай хилар диц ма делахь бохург ду иза. ХӀунда аьлча цхьаверг шен массо а хӀума дика долчу хенахь, ша меца а воцучу хенахь, шен массо а хӀума хаза дика дӀадоьдуш долчу хенахь, бусулба хилар дагахь ду цунна, дика стаг ву иза, амма ша мац ма веллан, амма ша цхьа жиммал оьгӀаз ма вахана, амма ша реза воцуш долу агӀо цхьа жиммала болх керчанчул тӀаьхьа, ша Делан лай хилар дицло цунна, ша кхаллечу къемат дийнахь ша мел лелийна долу хӀуманна дуьхьал жоп дала везаш хилар дицло цунна, Дела реза воцуш долу хӀума дуьйцу цо, Дела реза воцуш долу хӀума леладо цо. Цундела боху вайга Дала: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу дала а ма лойла бусулба долуш бен. Шу дахийла Делах тешаш долуш. Шу хилийла бусулба долуш, бусулба дин лардеш долуш боху маьӀна ду иза. Цундела цхьа Делан гергара стаг, Дала шена хаар деллачо аьлла-кх: «ما تكلم أحد في غضبه إلا ندم على ما قال». Цхьана адамо, цхьана стаго ша оьгӀаз вахана волчу хенахь вист ма ца хилла иза, ша оьгӀаз ваханчул тӀаьхьа и вист ма ца хилла, إلا ندم على ما قال, ша аьллачунна и юха цул тӀаьхьа дохко ваьлла бен. «ما تكلم أحد في غضبه إلا وندم على ما قال». Цхьаллигора цхьаъ ша оьгӀаз вахана а волуш вист ма ца хилла иза, кхуно шен оьгӀазло дӀаяьллачул тӀаьхьа и дохко ваьлла бен. Мел чулацаме маьӀна ду иза. Оцун маьӀнехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, акха Ӏарбичо: «يا رسول الله، أوصني», хӀай Делан элча, хьехам бехьа шена, я Расулаллах, аьлла, тӀевеана хилла иза акха Ӏарбой. Ткъа акха Ӏарбой а шайн амал шога йолуш, цхьа гӀиллакх баш лардар кӀезиг долуш а, иштта нах хилла уьш а, элчано, Делан салам хуьлда цунна, элира цуьнга: «ولا تقل بكلام تعتذر منه غدا». Къамел ма делахь, кхана хьо бехказавала дезар долу къамел ма делахь, аьлла-кх элчано цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана хьо оьгӀаз ваханчохь сихвелла, ахь цхьа къамел до, юха цул тӀаьхьа Делан дуьхьа ма гӀо дира ас и къамел. Хьенех, къинтӀера валахьара хьо, сихвеллера со бохуш долу къамел хьан дан дезар доцуш дерг бен ма хилийталахь хьайн къамел, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тахана вай хӀокху хьехамехь, хӀокху рузбан дийнахь вай эр долу, вай дуьйцур долу хӀуманех хӀара цхьа дош бен вай хьа ца эцахь. ХӀара цхьа дош хьа а эцна, Дала мукъалахь со велла дӀаваллалц кхидӀа сайн мел хала далахь, и хьехар хьаоьцур ма ду ас аьлла, и хьехар лардийр ма ду ас аьлла ахь ниет дина, и цхьа дош ахь хьалацахь, валлахӀи, дуьнен чохь хьалаталур ма ду хьан, валлахӀи, кханалерчу къемат дийнахь къинош кӀезиг хир ма ду хьан. ХӀун дош ду те иза? ХӀун бакъо ю те иза? Дера ду: «إذا غضبت فاسكت». Хьо оьгӀаз вахана валахь, вист ма хилалахь. Хьо оьгӀаз вахана волчу хенахь вист ма хилалахь бохуш долу и бакъо хьа а лаьцна, Дала мукъалахь хӀинца дуьйна дӀа и сайн тӀе а лаьцна, и лелор ма ду ас бохуш долу маьӀна нагахь санна ницкъ кхачахь, валлахӀи, дуьнен хьалаталур ма ду хьан. «إذا غضبت فاسكت», хьо оьгӀаз вахана валахь, цхьаллигора цхьа дош ма ала, вист ца хуьлуш Ӏад тӀе, хьайн бат саце бохург ду-кх иза, «إذا غضبت فاسكت» бохуш дерг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехар дехьа аьлла тӀевеанчу хенахь, хийла меттигашкахь хезна-кх вайна: «لا تغضب», оьгӀаз ма гӀо, аьлла-кх элчано цуьнга. «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, доцца хьехар дехьа шена, чулацаме хьехам бехьа шена», аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шозза аьлла цуьнга: «لا تغضب», оьгӀаз ма гӀо. КхузлагӀа аьлла цуьнга: «ОьгӀаз ма гӀо». ХӀунда аьлча хӀокху динехь ойланаш еш хила болу хьекъал дайша, Делан гергарчу наха боху: хьо мел чӀогӀа Ӏамал еш стаг валахь, мел чӀогӀа маьждигера ара а ца волуш, Ӏамал еш, чӀогӀа къахьоьгуш стаг валахь, Къуръан дагахь хууш валахь, мел чӀогӀа хьо стаг валахь, нагахь санна хьо оьгӀазвахана волчу хенахь, хьайн дегӀан хьо дола далуш вацахь, шайтӀан каравоьдуш стаг ву иза аьлла-кх. ХӀунда аьлча ахь мел дукха Ӏамал ярх, хьо мел чӀогӀа дика стаг хиларх, хьо оьгӀазваханча ахь цхьа дош эр ду, я цхьа хӀума дийр ду ахьа, ахь мел дерг динарг дӀадайа йиш йолуш долу кхераме дош хила там бу иза. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хидда дийцина долу хьадисехь хезна-кх, стага цхьа дош ола, и ша аьлла хила долу и дош бахьана долуш, жоьжахате 70 шарахь чу оьхур ву иза аьлла. Цундела оьгӀазвоьдуш волу стаг, иза шайтӀан каравоьдуш волу стаг ву. Дала лардойла вай оцу оьгӀазвахарх. Цундела олуш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تغضب», оьгӀаз ма гӀолахь. Доцу дош ду иза, амма чулацам мел шуьйра бу цуьнан. ОьгӀаз ма гӀолахь бохуш дерг, Ӏелам боху, дуьнен тӀехь цхьа а тӀом ца баьлла хьуна, цхьа а зулам ца даьлла хьуна, цхьаъ оьгӀазвахана, и оьгӀазвахар бахьана долуш цо цхьа хӀума аьлла, я цо цхьа хӀума дина, цунна тӀехула хьадоладер ду-кх ша дерриге питана. Хийла стаг оьгӀазвоьди, зуда-майра дӀасакъаста, уьш дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа церан доьзал шайна ма-луъу хьалакхуьа, тӀаккха цара бохам бо, тӀаккха цара зулам до, тӀаккха уьш бале болу. Ша дерриге бахьана хӀун ду? ОьгӀазвахар. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تغضب». ЧӀогӀаниг мила ву шуна юкъахь аьлла хаьттинчу хенахь, асхьабаша элира: «Я РасулаллахӀ, тхуна юкъахь чӀогӀа верг цхьамме охьа ца тухуш верг ву-кх чӀогӀаниг. Шеца лата араваьлларг ша берриге охьабохкуш верг ву-кх тхуна юкъахь чӀогӀаниг», аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аьлларг: «ليس الشديد بالصرعة». ЧӀогӀаниг вац шуна, шена дуьхьал латаваьлларг охьавуьллуш верг вац шуна чӀогӀаниг. «إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب». ЧӀогӀаниг ву шуна, ша оьгӀазваханчу хенахь шен мотт сацош, шен куьг сацош верг ву-кх чӀогӀаниг аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хийла хьадисашкахь хезна вайна: «الصبر ضياء», собар серло ю. Собар серло ю бохуш дерг хӀун ду? Хьо оьгӀазвахар и бода хилар ду-кх. Стаг оьгӀазвахана волчу хенахь боданехь хуьлуш ву иза. Боданехь волу стаг, ша баьккхина болу ког я хаттал гӀур бу ца хаьа цунна, я бердах гӀур бу ца хаьа цунна, боданехь волу стагана оьшуш дерг хӀун ду? Серло ю-кх цунна оьшуш ерг. Иштта оьгӀазвахана волу стаг бодана юкъавахана ву иза, цуьнан хьекъал боданехь ду, цо собар дичий бен и серло хьайогӀуш яц цунна. Цо собар дича а серло йогӀу цунна, серло еанчу хенахь ша хӀун ала деза а хаьа цунна, ша хӀун дан деза а хаьа цунна. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الصبر ضياء», собар серло ю шуна олуш хилла-кх Элчано. Элчано оьгӀаз ма гӀо бохучун маьӀна дац шуна, оьгӀаз ца гӀуш Ӏад тӀе, вай адамаш ма дай. Стаг оьгӀазвоьду, стагана халахетар хуьлу, стагана хазахетар хуьлу, стаг оьгӀаз ца воьдуш ца вуьсу. Амма Элчано, Делан салам хуьлу цунна, оьгӀаз ма гӀо бохучун маьӀна ду, хьо оьгӀаз вохуьйтур волу хӀуманах ларло. Хьо оьгӀаз вохуьйтур волу хӀуманах ларло, оцу меттана гена вала. Ӏеламнаха билгалдина, стаг оьгӀаз вохуьйтур волу уггар коьрта бахьана куралла даг чохь хилар ду боху. ХӀунда аьлча хьан даг чохь куралла хилча, массо а хӀума ахьа ма-бохху хила деза моьтту хьуна, тӀаккха ахьа ма-бохху и ма ца хиллана, хьо оьгӀазвоьди, ахьа дийр дара иштта, ахьа эр дара иштта олий, оьгӀазвоьди, галдолуш ду и ша дерриге. Цундела куралла дӀаяккхар. ШозлагӀниг, оьгӀаз хьо ца вохуьйтур волу хӀуманех ду хьуна вукх доцуш долу забарш ца яр. Вежарш юкъахь далахь, накъосташ юкъахь далахь, вукх доцуш йолу ахь забарш йича, Ӏарбийн кицанехь ма-аллара: «من قال ما لا ينبغي سمع ما لا يشتهي». Вукх доцург аьллачунна хьашт доцург хезар ду. Вукх доцург ахь алахь, хьуна ца дезаш дерг хезар ду хьуна дуьхьал. Цундела вукх доцу забарш ца еш, даг чуьра куралла дӀаяккхар иза бахьанех ду аьлла. Амма стаг оьгӀаз вахана ваьллачул тӀаьхьа дан дезаш дерг хӀун ду? Иза вайна массарна а дуьйцуш хезна ду-кх иза, ша оьгӀаз вахча, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар. ШайтӀанаш шина кепара ду аьлла Ӏеламнаха, адамийн шайтӀа а ду, жинийн шайтӀа а ду. И жинийн шайтӀа «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ахь аьлча, дӀадолуш ду иза. Хьо чӀогӀа оьгӀаз вахана волчу хенахь, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар марзде хьайна, хьан оьгӀазло лагӀлуш карор ю хьуна. Амма адамийн шайтӀанаш, уьш ду халанаш, царах хӀун дан деза те, оцу меттехь хӀун дан деза аьлча, вай хьалха дийцина долу, мел чӀогӀа хьо оьгӀаз вахийтина валахь, хьайн дагахь «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла, цуьнга дуьхьал вист ца хилар, цунна дуьхьал ахь дов ца дар. Ахь дуьхьал цунна дов деш ца хилча, и оьгӀазло, и дов дӀадолуш ду. Оцу моллина тӀееана йолу зудчуьнгахь санна, шен даиманна шен майрачуьнца дов лаьтта шен, дов деш ду шаьш, даиманна барт ца хуьлу шен аьлла тӀееана йолу зудчунна молло жайна а яздина, дӀаделла-кх зудчуьнга. ХӀун дан деза ша хьуна аьлча, Моллас элира, шаьшшинна дов ма даьллана, пенехьа а ерзий, и жайна хьайн бага диллахь, аьлла-кх цо. ТӀаккха цӀа яхана цхьа хан яьлла дов даьлла хилла, дов даьллачу хенахь зудчо пенехьа а ерзина, бага жайна диллина, хьаирзина, майрачо дов деш хилла, хӀокхунна дуьхьал лела лууш хилла, амма багахь и йолуш, йистхила йиш йоцуш, шен бӀаьрзало Ӏад Ӏаш хилла, дов дӀадаьлла. ШозлагӀа иштта дов даьлла, юха иза хьалдина зудчо, кхузлагӀа иштта хьалдича, хӀокхарна юкъара дов дӀадаьлча, зуда яхана-кх тӀаккха моллина доккха совгӀат эцна, делахь ма чӀогӀа жайна даьккхина хиллера аьлла. Цхьаъ дуьхьал луьйчуьра саца ма сеццина и дов дӀадолуш ду. Цундела, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар, хьо оьгӀазвахана волчу хенахь, «إذا غضبت فاسكت». Хьо оьгӀазвахана волчу хенахь хьайна Делера собар а дехий, саца хьажа, валлахӀи, дуьне хьалаталур ма ду ахь, эхарт декъалар ма ду ахь. Цундела оьгӀазвахана волчу хенахь «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар, дуьхьала оьгӀазвахана волуш къамел ца дар, юха аьлла элчано, Делан салам хуьлда цунна, и шайтӀа Дала цӀарах кхоьллина ду, ахьа хи тӀе тоьхча, и цӀе дӀайовш хилар санна, ахьа ламаз ма эццина хьан оьгӀазло дӀаер йолуш ю. Хьо оьгӀазвахана волчу хенахь цуьнца дуьхьала а ца луьйш, хаза хьайн ламаз эца, оьгӀазло дӀаер ю хьуна. Цхьаьнца дов даьлла валахь, дӀахӀоьттина валахь, охьахаа, оьгӀазло дӀаер ю хьуна. Охьахиъна валахь, дӀатовш, оьгӀазло дӀаер ю хьуна бохуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехарш дина вайна. Цундела, веза-сийлахь лекхина волчу Дала ма-бохху дахар лойла вайна. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала гӀо дойла вайна, Ша реза волу агӀор Ӏамал-Ӏибадат дан Дала тавфикъ лойла вайна. «إذا غضبت فاسكت», хьо оьгӀазвахана валахь, дуьхьал хабар ца далош, Ӏад тӀе, оьгӀазло дӀаер ю хьуна. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала къинхетам бойла вайх.